Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak hi ngei le maw? Topa na omna kim ciat vuah thupha hong pia hen. Inah tuni-in ah bang thu gensuk nuam pak i hiam cih leh, KT channel tawh kisai in ah nunglamah i gen kholhsate le i gensa, i kizotnasate tampi tak om hi. Om hithiatsa in ah sum ngah theihna ahi zongin, KT channel tawh kizom a mate, new ahi zongin ah thu tuamtuam gen ding ci-in ah i kizotnate, mi 20, 30 bangin ah ho in ah, pawlkhatte bel ahih leh lunglut mahmah uh sa ing. Ahi hangin ah video bawl thei ngiat lo uh. Video bang bawl un ci ta leng bawl thei lo, koi ci dan ding, a koi video bawl dan, koi dan ci mawk uh ahih ciangin, tua dan tawh kizom thei lo pen hon khat om maw? Tua ciangin ah pawlkhat leuleu ciangin ah, video pen bawl thei napi in a thu ding en pia leng ut. Tua thu hong kan in cih dan pian. Tua dan hi dingin ah aman, ahih kei en video bawlsa in aman edit bawl hithiat ding cih dan lai. Tua dan hi ngeingai ahih manin ah tu ciangciang ah tampi tak tawh kizopna kibawl zo lo maw? I kideihsak sam hang ah nang na tu hithiat dingin ah sum ken hong pia ciatciat ding cih dan hi thei sam lo in ah, sum pen thalawh khawm dingin ah, ne khawm ding, zang khawm ding cih ahi hi. Tua hi mah bangin ah tua i cih ciangin ah i kikal a kizop zia bel them bang om ve maw? Simin sikan pen om ding hi. Tua hi mah bangin ah hih KT channel a nasem ding peuhmah pen lungsim kawi mi kideih lo hi. Lungsim kawi mi kideih lo in ah thu langlek zong kideih lo hi. Tua bang mah bangin ah tu ciangciang ka naseppihte pen, tua dan mi om in ah mu lo hing. Thautawi vaite, Zogam vaite i gen ciangin zong, hih KT channel pan hong kigen na ngaih uh ciangin zong, langlek lawmlawm a mi khat, ahih kei a kipawlna khat ko gawp dikdek lawmlawm hong om khol lo ding hi. Tua pen hih KT channel i vision ci diam aw, hi lo hi maw? I muhkholhna ahih kei leh kalsuan zia hi lo limlim hi. Thuthangte pen thuthang banga gen dinga, gen tuakte gen ding hi lel hi cih pen KT channel i tonpih ahih mah bangin ah, mi khempeuh pen KT channel in ah a kip in ah nasem dingin kila thei lo hi. Ahi zongin ah lungsim tua dan om lo a, lungsim mantak a neite ahih leh video bawl thei ahih nak a leh khat le khat kihuhna, kipanpihna, 1000 2000 zong, i sumte pen lampi ah na kia mawk lo a, nah singkung bangin ah, nahteh bangin ah na gah mai lo ahih manin ah, 1000 2000 ngah theihna ding cih lampi kibawlsak hang a, tua tungtawn panin ah i siamna le i video hoihna tawh zui in ah, 1000 2000 pan 3000, 4000, 5000 cih bangin ah kahto ding a, a sawtna ciangin ah, a teng bang zong kah kenteh kici thei lo, a teng 10 bang zong pha kenteh kici thei tuan lo mate. Tua pen i nasep dan le i siam dan in ah thu tampi tak hong sai ding hi ci-in ah i gengensa om mah bangin ah, khatvei hih panin ah a thakin ah i kigen kik a, KT channel tawh na ka semkhawm nuam hi na cih leh tua lungsim khempeuh mate, kipawlna thautawi vaite ahi zongin ah, tua ciangin ah biakna lai ahi zongin ah, kei omna lo khempeuh cih dan lai mate, kap a hua dan a i gensiat pen hih KT channel panin ah, lem kisa lo hi maw? Tua khat ci ni. Tua ciangin ah i om lohna ahi a, i support lohnate ahi zongin ah gensiat kiphal lo bek a, phat bel kiphal hi. A hoihna kigen pen kiphal hi. Gentehna in ah i Zogam sungah thautawi tampi tak om hi. A vek khempeuh in ah ki-support gai zo lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah huat deuh cih khawng neih kisawm tuan lo hi. Tua bangmah in ah i Zogam sunga galkap, Zogam galkap, ahih kei leh Chin Pyine sunga galkap i cih pen CNA ahi hi. Tua hi mah bangin ah CNA te zong a hoih lohna zong om kha mai mah ding. Ahi zongin a hoihna kan leng zong a hoihna tampi tak om ding zong om takpi hi. Tua hi mah bangin ah hih KT channel in ah CNA te i, ahih kei leh CC te i nasep a hoih zong pen i gensa zong pawlkhat om ding hi. Tua bangmah in ah ZRA EC lamte i nasepna zong a hoih khin gai tuan kenteh, ahi zongin a hoihnate kikan in ah i gen pawlkhat zong om hi. Tua bangmah in ah PDF Zoland-te zong pen hoih zaza pen hoih gai tuan khol lo kha ding hi. Ahi zongin a hoihnate kikan in ah i gen khitsa video tampi tak om khin kha ding hi. Tua dan mah bangin ah Kawlgam tu laitaka kumpi hi ung a kicite zong a hoih lohna khempeuh khilto leng gen khop om ding hi. Ahi zongin ah a hoihna zong gen ding hi leng om maimai kha thei hi. Tua mah bangin ah i Kawlgam khuahun luanzia, kiteelna vaite le muhkholhna cih zong i gen video tampi tak mah na na om hi. Tua mah bangin ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, video khat na ngaih manin ah hih KT channel pen tua lampang hi na ci kenla, na bil ah nang i ngaihsutsa ci pak ne maw, huate, ahih kei leh hiate, ahih kei leh hihte, na hutsa khat pen, na panpih, na support mahmahsa pen hih KT channel panin ah tua subject ang la lian lo in ah, ua na galbawl piante kong phatkhak ciangin ah tuate tawh a kipawl zong ong sa pah kei in. No lamah zong ka pan hun om a, amau lamah zong ka pan hun om a, kuakua hih KT channel in ah deidan kinei lo in ah, thuman thutak gentuak le gentuak loh kikan in ah gentuak ei ci a ngaihsutte bek mah a kigen ahi hi cih zong a thakin ah ong gen nuam ing. Tua bangmah in ah den in ah ka gensa om mah bangin ah CNA lamte, CC lamte zong a hoihna uh tampi tak i gen om a, ZRA EC lamte zong i gen om a, CB lamte, PDF Zoland lamte zong i gen tampi tak mah om hi. Mipi galkap vive uh ahih manin ah kuamah kilangpan thei lo in ah, tuni dongah nuamtak a ka om theihna pen amaute hang hi cih zong pen tampi tak kitel ka hih manin ah ken pen kuakua pen langbawl sawm peuhmah lo hi. Tua ciangin ah hih KT channel ah Pasian thupha tawh tu-in ah nasem thum le li kiom ta ahih manin ah ken zong video pen ong piak bangbang uh kichecking pian den hi napi-in, tu nainai ciangin ah kichecking zo lo ci ni maw? Bang thu teng gen a, bang teng a kawm a pha hiam cih pen ken zong ka theih loh pawlkhat om ci ni maw? In ah tua ahih manin ah, ahi zongin ah amaute ciangin ah ka muante ahih manin ah, ka checking khol loh zong tampi tak om hi. KT channel panin ah ong kigenkhia thu le late ahi zongin ah vai khat peuhpeuh pen a hoih penpen ding a kingaihsut khit ciangin ah a kigenkhia ahi hi. Hih KT channel a nasemte in ah ka lauh penpen uh le ka kidop penpen uh pen bang hiam cih leh, hih KT channel panin ah i thugenna tungtawnin ah mi a na kitawng kha diam, mi a na heh lua ta om, ahih kei leh mi a zate a dingin ah zak thadah huai ahi kha diam? Tua pen sum thalawh i hi ta zongin ah mi hehna, mi thangpaih nadingte pen a kigen nuam het lo hi. In ah tua ahih manin ah thu hoih penpen le kipumkhat nading penpen Zomite sungah a tong lam om in, a li lam om in ah, tong se li ahi zongin, tua teng khempeuh pen li se tong i suah theih nading ahi zongin ah, vision pi in ah kinei hi. Ahi zongin ah a kawmah i gentehna in ah A side pen phat cihtakin i phat laitakin B side-te dingin ah zaknop het lo kha ding hi. Ahi zongin ah B side i phat laitakin ah A side-te a dingin ah zaknop het lo kha ding hi. Tua pen na na theisiam le uh cin tua zong a thakin ah gen nuam ing. Khat veivei ciangin ah mi gamtat a hoihte, piakkhiatna a hatte i gen takteh a piakhia zo lote kisuang in ah kei hong genna hi ci-in ah na na heh lak in ah tangtel sih tan khawng na bang thei mawkmawk uh hi. Tua ahih manin ah tua bang ngaihsutna i neih loh ding kisam hi. Hih KT Channel a pen, KT Channel pen Zomi Zokam mah tawh i gen ngiatngiat, tua ka pau a theite in ah i genkhop ngeingai ahih manin ah hong picinna ding hoihtakin ah panpihna tha pia ciat ni. Vaihawmna le geelna vision tampi tak kinei a, news lam bek zong hi lo in ah, upmaihna lam a kipanin ah, thuhilhna lai lampang ahi zongin ah, tua ciangin ah video lampang ahi zongin ah, film maw, video lam ahi zongin ah, tua ciangin ah, a en, hih KT Channel a ente dinga bang hiam khat teitei phattuamna a ngah ngiat nading ahi zongin, tua ciangin ah i hihsa mah bangin ah sumzonna a dingah a zang nuamte a ding ahi zongin ah cih bangin ah ngaihsutna vision tampi tak kinei hi. Tua ahih manin ah nang le keimah i pankhop a, i hih theihna ciatciat ah na i sepkhop ding a kizawn phapha hi hang. News lai a ukte, news lai amah hong buaipih dinga, tua ciangin ah testimony lai a ukte, testimony lai hong buaipih dinga, tua ciangin upmaihna lam a ukte in ah upmaihna lam hong buaipih dinga, tua ciangin ah la kidem a kipanin ah Lai Siangtho kamlot ngah kidem cih dan mah tawh tua a omsate, tuate bel ahih leh a omsa hi in ah, ei hun ciang en koici idea tho ding mah teh cih dan dongin ah geelna a kinei to dimdiam hi in ah, step khat step khat a sik to ciatciat kisawm hi. Tua mah bangin i maban le i vision pen, tua danin ah maban tampi tak om to ahih manin ah, hih KT Channel in ah mi langbawlna, mi lehdona, mi gensiatna, mi phunsanna hi lo a, mi hoihna teng lakhawm a, hih video a ngai KT Channel a ente a dingin ah phattuamna tampi tak a piangsak channel khat a suah ding pen i lunggulhna lianpi le i tup le i sawm ahi hi cih zong tua zong a thakin ah hong gen nuam ing. In ah a tawpna ka gen nop in ah bang om hiam cih leh, pawlkhatte pen ei Zomi sungah A side, B side, C side dongin ah ki-om hi. Tua mah bangin ah tuate pawlkhat in ah Messenger khawng ho in ah naupang nono khawng hi leh kilawm hi. In tuate khawng in ah, na video, na tua cih, nang tua lampang maw hong ci tawh, na minam nang taisan maw hong ci tawh, nang tua ci tua ci zette gum maw hong ci tawh om ngeingai in ah comment sung khawng ahi zongin ah, tua ciangin ah kei i Messenger ngiat mahmah panin zong hong ho tampi tak om hi. WhatsApp pan zong hong ho om hi. Tambel tampi tak hi kei in ah tua dan vai hong ho pen nih le thum om hi. Tua ahih manin video khat ka genna tungtawn ah na bil uh hong sukha pian a hong ho pah na hih vua le no zong themcik khat ka channel na lih la leu cin, aw aman i langte zong gen ei, ei zong gen ei, hong phat ei, ei zong phatna tampi tak mah na om ei. Hih KT Channel pen a laihawl mahmah channel khat hi mawk ei, a thupi mahmah hi ei. Nong cih theih dih uh a kisam zaw dih bang a kei bang a tuat zaw hi phial ing ei maw. Hong phat un ka cihna bel hi kei a, yang i a hehte dia ka gen nai ve. No a na panpihte bek a gensia gawp hi peuhmah lo, na panpihte bek a phat lo hi peuhmah lo mah ta. Na panpihte zong kong phatsak hun om kha ding hi. Na deihdan lian in ah ka genkhak lohna tampi tak zong om kha ding hi. Ahi zongin ah hih KT Channel pen i thugen pen za ah za man sitset hi cih pen leitungah bangmah tua dan kuamah om thei lo. I thulakna tawh kisai ahih manin maw. Ahi zongin ah za ah 99 bang pen a man penpen ding mah in ah thu pen a kikhinkhai mahmah hi cih pen nong na theihpih ding uh. Tua ciangin ah lungsim hong sukha a hong khei kha lua a heh mahmah khawng i om leh zong, i thugente, i channel pan a i genkhiat thute tua dan a na om kha a heh mahmah, thangpai mahmah i om leh zong, na cil lum uh tawh na na valhsak un cih zong mate, tua zong a thakin ah a kiphawk thaksak kik le a kingen hi a ngei le nakpi takin lungdam ei.